Республиканың 2016 жылға бюджеті шебіргі 1 октябрьді өркішіктің президиумында нулевой қығыртық ірткен. Мұнды еділгін түзетіклердің 90-95% бюджеттің закон проектінді ұсанға алпырған. Иде үгіредіге хас хапазы культура ақшы қозылған. Алпазы шүрт қонықтарына шолар шындызына полызық сені үспарған. Базағы шылды республика шебіргі миллиард салқуве тұғыны палар. Аға хузы федеральныкінің 4 миллиард азыра перелер. Хорыдығылар шебіргі 5 миллиард артенің. Шетпен шеткін ақшы сені пүлгізінің тенізі 1 миллиардға асқынық. 16 жылдағы бюджеті уже 11 айға планирует болсалы. По 15 жылды он 9 айға. Аның арасақын чем, что если по еще доходной части бюджетке қосылып арзая, мен сақым чем, бір жылға жетір. Аның ары, хотя 11 айға айды сақын жылы, что бюджет алып барыр. Но мен сақым чем, что если все мағат болзая, то 12 айға жетір. 19 ноябрьда республика бюджеті шон хайына сығарылар. Аның соның аны толдырық базы закон сығаржын үлгі арызындағы комиссия көрер. Шебіргі 5 ноябрьда өн закон проекті өркішіп сесезінді пастағы қығыртығды үзірілер. Бюджет санары халғын женемес, олар алыс барырға аябастар. Өркішіптің кінезі шыл ақшызына хайын айландырған. Аның сені халғын же 5-6 шыл арызынды өспен. Кішік ақшы үшін ал пастарын тапаларға сетікті анықтан ол. 2016 жылды шыл ақшызына 9 миллиард 300 миллион салковай көріліп барған.